Halo, selamat datang di channel Nyicip Gadget. Di depan saya sudah ada sebuah paket. Nah, paket ini sudah saya tunggu-tunggu semenjak beberapa hari yang lalu karena sudah tidak sabar untuk mencoba isi dari paket ini. Beberapa waktu lalu saya telah mereview sebuah lensbong, namanya lensbong telemultizoom. Bisa dilihat di channel Nyicip Gadget ini, sudah saya upload beberapa waktu yang lalu. Nah, kali ini saya akan membuka paket yang isinya itu sebuah lensbong juga, tetapi fungsinya berbeda dengan lensbong tele yang kemarin saya review. Selain lensbong, saya juga sekalian membeli smartphone grip, jadi tempat untuk memasang HP dan lensa. Nah, untuk lebih jelasnya saya akan membuka paketnya terlebih dahulu. Nah, ini dia isi dari paket yang baru saja saya buka. Isinya ada lensbong fix, grip untuk memasangkan HP dan lensa, kemudian ada user manual dan pouch untuk tempat lensa. Baik, saya akan membahas lensanya terlebih dahulu. Nah, ini adalah lensbong fix. Lensa ini produsennya atau pembuatnya itu sama dengan lensa atau lensbong tele yang kemarin saya review. Hanya saja ini sudah melalui modifikasi. Tadinya itu sistem pemasangannya sama dengan lensa tele yang kemarin. Namun karena sudah ada produk baru yang bernama grip ini, jadinya lensa dimodifikasi menyesuaikan dengan tempat pemasangan lensanya yang ada ulirnya seperti ini. Jadi tidak seribet kemarin. Baik, kembali ke lensanya. Ini namanya lensa fix, fungsinya untuk modeling fotografi. Jadi kalau yang kemarin lensa tele itu untuk mengambil foto objek yang jaraknya jauh, kalau lensa ini digunakan untuk mengambil foto yang objeknya itu jaraknya sedang, tidak terlalu jauh, dan untuk mengambil objek orang itu bisa ada efek bokehnya. Itu mengapa tadi saya menyebutnya sebagai modeling fotografi. Nah, untuk ukurannya sendiri itu tidak sebesar lensa telemultizoom. Baik, sekarang saya buka dulu cupnya. Agak masih seret ininya. Ini cupnya seperti ini, polosan. Nah, ini dia lensa atau lensbong fix made by Harem Lens. Bagian depannya seperti ini. Kemudian di sini ada tulisan nama lensanya. Nah, ini Harem Lens. Jenis lensanya itu fix lens Mark II. Jadi dulu mungkin ada versi sebelum ini, dan ini adalah versi upgrade-nya. Nah, ini sama dengan lensa tele kemarin. Bahannya dari PVC. Kemudian untuk lapisan terluarnya ini adalah stiker karbon, cuma warnanya silver, tidak hitam seperti kemarin. Kemudian untuk bagian belakangnya, nah bagian belakangnya seperti yang tadi saya katakan di depan sudah berbeda. Nah, ini kalau sekarang ada ulirnya, mudah untuk memasangkannya, tinggal diputar. Baik, untuk lensa mungkin penjelasannya hanya seperti itu. Sekarang saya akan berpindah ke gripnya. Kalau kalian mengikuti perkembangan aksesoris fotografi untuk HP atau smartphone, mungkin kalian sudah pernah melihat aksesoris HP yang seperti ini, smartphone grip yang seperti ini. Kalau yang awal mula kemunculannya itu namanya Beast Grip. Harganya mahal, sampai 1 juta lebih. Kemudian ada versi yang lebih murah, harganya di kisaran 500 ribuan. Tapi ya overall fungsinya sama saja, untuk memasangkan HP di sini, kemudian ada tempat untuk memasangkan lensa tambahan di sini.
Baik, sekarang kita lihat bagian per bagian dulu. Kita mulai dari sisi kanannya. Nah, di sisi kanan itu ada bagian untuk grip untuk pegangan. Di sini ada cetakan untuk jari-jari. Nah, jadi memegang seperti ini. Nah, untuk materialnya sendiri, ini untuk gagangnya bukan besi ya. Ini bukan besi, tetapi padat dan kokoh. Nah, di bagian atas grip ini ada lubang untuk memasang aksesoris, misal lighting atau untuk mikrofon. Kemudian di agak masuk ke dalam ini ada dua besi yang fungsinya itu bisa digunakan sebagai tempat untuk menyesuaikan letak holder smartphone. Jadi kita bisa menyesuaikan posisi kamera smartphone tergantung panjangnya, bisa disesuaikan dengan menggeser ke kiri dan ke kanan. Kemudian ini adalah holder untuk meletakkan HP-nya di sini. Kemudian di bagian sini, di bagian depannya itu ada baut yang fungsinya untuk mengunci. Jadi bisa dikencangkan, bisa dilonggarkan untuk menggeser holder HP-nya. Kalau sudah pas tinggal dikencangkan seperti ini. Jadi tidak goyang. Kemudian geser ke bagian lebih ke kiri lagi. Ini ada ring atau cincin yang berfungsi untuk menempatkan lensa. Jadi lensa, nah ini ada ulirnya, tinggal diletakkan di sini, dipasang seperti ini. Nah, memasangnya mudah. Kemudian di bagian sisi paling kanan ini juga ada baut, fungsinya sama seperti yang ini, untuk mengunci, bisa dilonggarkan untuk menggeser ke atas dan ke bawah, menyesuaikan antara cincin tempat lensa dengan posisi kamera HP. Jadi kita bisa menyesuaikan, jika kamera HP-nya itu posisinya di pojok atas, kita bisa menggesernya ke atas, kalau di tengah bisa menggesernya agak ke bawah. Kemudian ada apa lagi? Nah, ini untuk di bagian sisi kiri juga ada lubang. Ini juga fungsinya sama, bisa untuk menempatkan aksesoris tambahan. Lalu di bagian bawah, ini di bagian bawah di bagian kanan ada. Terus ini untuk di bagian bawah holder juga ada. Jadi bisa digunakan untuk memasangkan grip HP ini ke tripod. Kemudian apa lagi? Mungkin untuk unboxing hanya baru itu saja yang bisa saya katakan. Nanti setelah ini akan saya tampilkan hasil foto dan video yang diambil menggunakan lensa ini yang dipasangkan ke grip. Baik, mungkin itu saja dulu. Oh ya, untuk harga, kalau kita membelinya terpisah, lensa fix ini itu harganya 330.000, sedangkan untuk grip ini harganya 300.000. Nanti link pembelian akan saya tuliskan di kolom deskripsi. Baik, mungkin itu saja untuk video unboxing. Untuk pembahasan lebih lanjut, besok akan saya buatkan video reviewnya setelah saya cukup mencoba lensa dan grip ini. Silahkan jika ada komentar, pertanyaan, koreksi maupun apresiasi, silahkan tuliskan di kolom komentar. Dari Nyicip Gadget cukup sekian, sampai jumpa di video berikutnya.